Amahoro, amahoro, kandi twongeye tubaramutse, tubaha ikaze. Ni handi nyene, ni kuri Shingiro TV. Ikiganiro ni Shingiro Sport, genda kibashikiriza ni Zegasri. Uno munsi turarabira hamwe ku bintu bidasanzwe cyane, aho bikomeye cyane ku higanwa ry'Iburaya, ariryo bita Ligue des Champions. Ni higanwa tuvuga ni ry'abakuze, ni higanwa tuvuga yuko atari rya rindi rya saa sita cyangwa rya saa mbiri, ari higanwa rikomeye rwose cyane. Ni higanwa ridasanzwe rwose, aho rihuza ya migwi y'Iburaya, aho ya migwi ikomakomeye. Ndakwibutse yuko muri iki gihe tugiye kubona umupira usukuye, umupira umeze neza, bisigura nta match n'imwe tuzosubira kubona yo gusinziriza. Abafana benshi bari bamaze igihe cyane bidoga ko bavuga yuko Ligue des Champions yasubiye inyuma, bivaye n'imigwi yahora ikina, bivaye n'imigwi ukuntu yahora ihura. Ariko babwira yuko ubu dusubiye kubona ka kanovera kadasanzwe cyane, tugiye kubona bwa bwiza budasanzwe cyane, tugiye kubona wa mupira w'amateka, aho abafana bamwe bamwe bagiye kuryama banezerewe, abandi bagiye kuryama bameze nabi kubera imigwi yabo. N'amateka akomeye cyane, no kumenyesha yuko ari tirage au sort yaraye ibaye mu ariya mu gihugu kidasanzwe cyane, aho no kubwira yuko iyi migwi igiye guhura nk'uko bisanzwe mu gice c'umunani gishira icya nyuma. No kubwira yuko umugwi wa FC Barcelone aho ugiye guhura n'umugwi wa Paris Saint Germain wo mu gihugu c'Ubufaransa, umugwi wa Man City ugiye guhura n'umugwi wa Real de Madrid, aho umugwi wa Borussia Dortmund aho ugiye gutara mu mitwe n'umugwi wa Atletico de Madrid, aho umugwi wa Arsenal ugiye guhura n'umugwi wa Bayern Munich. Hahaha, nakubwiye yuko bitazoba byoroshe cyane. Itariki 10 z'ukwezi kwa kane, aho guhera itariki 9 gushika itariki 10, aho bitazoba byoroshe rwose cyane. No kubwira yuko imigwi yose izoba igiye guhura, imigwi yose, no kubwira yuko iyi migwi ifise amateka yose akomeye rwose cyane. Nta mugwi n'umwe umaze gushika muri iki gice gishira ic'umunani giri ca nyuma udakeneye iki gikombe ca Ligue des Champions. No kwibutsa yuko iyi Ligue des Champions itazoba yoroshe cyane, aho tugiye kubona amateka akomeye cyane, aho tugiye kubona ibidasanzwe rwose cyane. Reka tugende buke buke ngo kira mugwi wose ukuntu iza guhura. Reka duhe dutangure ku mugwi wa Real Madrid n'umugwi wa Man City. Umugwi wa Man City n'umugwi nokubwira yuko ari igikombe cyayo cya mbere imaze kuronka ca Ligue des Champions mu mateka yawo kuva ivutse, aho umugwi wa Real Madrid ari igikombe cya 14 umaze kuronka. No kumenyesha yuko iyi migwi imaze guhura inshuro zitanu. Izo nshuro zitanu, umugwi wa Man City ufise intsinzi zitatu, umugwi wa Real Madrid ukaba ufise intsinzi imwe gusa. Bamaze kunganya inshuro imwe yonyene rudende. Mbega bizogenda gute? Mbega twitege iki? Abafana b'umugwi wa Man City, abafana b'umugwi wa Real Madrid, aho bari bakeneye cyane yuko bahura n'uyu mugwi, rero Imana ikaba yabikoze. Rero bigiye gukomera cyane, aho bakubwira yuko bazotangura muri Bernabeu, Santiago Bernabeu. Ni stade imeze neza cyane. No kumenyesha yuko ariyo stade ya mbere mu masitade yose yo kuri ino si, ariyo stade ya mbere imeze neza rwose cyane, yubatswe ku buhinga bumeze neza, yubatswe ku buhinga bukomeye cyane, yubatswe ku buhinga buhanitse rwose cyane. Mbega itariki 9 abagabo bizogenda gute? Oh, tubwire muri commentaire aho ukuntu uzoyibona. Umugwi wa Arsenal, no kubwira yuko umaze kuva mu mwaka w'1000, mu mwaka w'2012 niho umugwi wa Arsenal umaze gushika muri iki gice. Gushika uno munsi umaze imyaka n'iyindi utarashika mu gice c'umunani gishiri ca nyuma. No kubwira yuko hari amateka, kandi umugwi wa Arsenal wongeye kwiyubakira rwose muri byose. No kubwira yuko ni Arsenal iri kwiraza neza cyane, ni Arsenal iri kwiraduga imeze neza cyane, ifise abakinyi bameze neza rwose cyane, ifise abakinyi beza bameze neza rwose cyane. Ariko no kumenyesha n'umugwi wa Bayern Munich nawe uriko uraca mu bihe bitoroshe cyane, nawe uriko uraca mu bihe bigoye cyane, nawe nyene ntumeze nabi nk'uko bisanzwe. Ni vya bihe usanga umugwi, ekipe iri mu bihe bitameze neza rwose cyane. Itariki. 9, naho nyene bizoba bitoroshe cyane, bizoba bikomeye rwose cyane ku mugwi wa Arsenal na Bayern Munich wo mu gihugu c'ubu dagi, aho no kumenyesha yuko muri Emirates Stadium, ni stade y'umugwi wa Arsenal, ariho uzokwakira umugwi wa Bayern Munich. Imigwi iranye imaze guhura inshuro zitanu. Umugwi wa Bayern Munich umaze gutsinda inshuro zine, umugwi wa Arsenal ukaba ufise intsinzi imwe gusa. No kubwira, mbega umugwi wa Bayern Munich uzokomeza ukora amateka, canke Arsenal izovuga ati: "Reka natwe tuyongeze ku byo umaze kudukorera"? Ku rundi ruhande n'umugwi wa FC Barcelone, aho ugiye gutara mu mitwe n'umugwi wa Paris Saint Germain. Paris Saint Germain ni hariya mu gihugu cy'Ubufaransa, muri Parc des Princes, aho umugwi wa Paris Saint Germain uzokwakira umugwi wa Barcelone. Ni ekipe no kubwira cyane yuko bitoroshe rwose cyane. Ivyo no kumenyesha ni kimwe: umukinyi Xavi Hernandez, umumenyereza wa Barcelone, n'umumenyereza wa Paris Saint Germain Luis Enrique, aho yamenyereje umugabo yitwa Xavi Hernandez. Mbega bigiye kumera gute, aho tugiye kubona umwana na se? Mbega bizogenda gute? Xavi adokora amateka cyane. Mbega Luis Enrique azomereka yuko Xavi amubwira ati: "Uracyari umwana, narakwigishije umupira, rero no gukoca reka ndabikwigisha"? Turindire turabe. Ni urukino rwitezwe n'abantu benshi rwose cyane. Imigwi nayo imaze guhura inshuro zitanu mu mateka yawo. Umugwi wa FC Barcelone umaze gutahukana intsinzi zitatu zose, umugwi wa Paris Saint Germain umaze gutahukana intsinzi imwe, bakaba banganije inshuro imwe naho nyene. Ku rundi ruhande ni umugwi wa Atletico Madrid. Atletico Madrid ugiye guhura n'umugwi wa Borussia Dortmund. No kumenyesha yuko naho nyene ni urukino rumeze neza rwose cyane, kubera abagabo bose ni abagabo bazi gusatira, ni abagabo bazi guzibira. Aho no kubwira wasiwasi Diego Simeone, aho azoba yakiriye umugwi wa Borussia Dortmund. Mbega bizoba bimeze gute mu gihugu ca Espagne, aho ari urukino rwa mbere ruzokinirwa? Izo ari amateka akomeye cyane ageretswe hejuru y'ayandi. Imigwi nayo imaze guhura inshuro zibiri, yo ntirahura inshuro nyinshi cyane. Umugwi wa Borussia Dortmund umaze gutsinda inshuro imwe, n'umugwi wa Atletico Madrid umaze gutsinda inshuro imwe. No kubwira, mbega twitege iki? Ni umugwi uwahe uzobandanya urongoye hagati y'imigwi ibiri? No kubwira yuko iyi Ligue des Champions y'uyu mwaka itazoyoroshe rwose cyane. Iyi ni Ligue des Champions irimo amateka menshi cyane, ni Ligue des Champions benshi bayiteze ko byinshi cyane. Mbega umugwi wa Real Madrid uzogenda utwane icya 15? Mbega umugwi wa FC Barcelona uzotwara icya gatandatu? Mbega umugwi wa Bayern Munich uzotwara icy'indwi? Mbega bimeze gute? Duhuriye muri commentaire. Murakoze cyane.